Amatsi lang lapusonsi kevan titi. Pusita dikdar ong ma Thengkursing abang si ke dak ke-o paphrang ha aber damjuilo. Lang kedikdar abang. Amatsi hala dak damjui amatsi Tika arong ke la Thengkursing arong ason cheplangdetlo la. Helo akangbura lo jatlo. Cheplang amatsi non ke hadak nelitum kedo pejo pejo Karbi Anglong ta hadaksi nangdunjuilo. Mor abang ke 1919 aningkan a-ok apran ke kememe ta dolo amatsi lake aphrang 1919 aningkan si ha USA chedamjui. Karbi Anglong abang ke Karbi aphan aning kedo ong kopi apotlo ne aning arlo pilut chok Nagaon nangkele. Ha Guwahati aphrang nanglelo, hadak pen Nagaon nangle, hadaksi la mission board atum pen nangke Mikir atum alongsi kam klem nangji tang ho pu kipu aning karong tang ho. Halaso ahut pen tu neke latum alongsi dopo, neke latum alongsi thiji pu ahok ta ahok. Hala apran pu dak ansi chepejut pin. 1925. Yo lapu jo. Lasi ladak helo hem chikimlo, lapen kodak dak lo ne, abinong ke neli chinine bonseta printing press ta daksi kibi paphrang. Kitap keprint pi ne tomo puru pen, kalakha ke ta pli pli tang ho pine lapuson ta kitap he. La ha phi ke akaprek akitap ta penang daksi keprint kepress cheng ade. Osomar atum aphan hangpo, Karbi osomar atum chichi chachat he. Rikong i elang, ba rikong i thek chot atum aphan seta hangpo, lang apanglu. La missionary achor atum hedi. Rik, rik, chiri, kangthi, pine anta klemsi, latum aphan, mane, dak pensi education dak start lo, literacy, literature, lammet pine lagi akam ta dak pensi kechenglo. Personal hygiene pu. Lang chinglu nangji ta ho, pe choksi sapha er nangji ta ho, son, son, son. Kadokave dak pensi kechenglo. Karbi atum aphan, halabangso ahut ke Karbi kali, Mikir pu. Kopusonsi ilitum aphan Mikir pu ke, kehang longpo ma, Mikir pu ke Bible alongsi